Долакха-Юрта тӀом лаьттача шерашка байна ший гаргара нах лохаш дукха къахьийгад Дахкильгнаькъан Мухьмад-Хан. ХӀаьта из болх кӀоаргаме бу, духхьал ший кхоачара нах лаха ца Ӏеш, тайпан дукхача наьха тешалаш гучадийнад цун. Гаргара нах лохаш ше дӀабихьа никъ тха корреспондента бовзийтар сюжета турпалхочо. Дувц Султыгнаькъан Хьавас. 1939-ча шера Долакха-Юрта тӀом латтача хана байна ший гаргара нах хьалхара керттера дар Дахкильгнаькъан Мухьмад-Хан. Дукха шераш дӀаихад цу хьакъехьа цо къахьегаш. Дукхача нахаца дагавувлаш, архивни даькъ тӀа къахьегаш болча болхлошца бувзам лоаттабеш хьавенав из. Эггара хьалха ший баьхача юрта лийхар цо ший гаргарча нахах бола хоам. Цул тӀехьагӀа хьагучадаьннад цун гаргара нах Дошлакъий-Юртара гӀазота кашамашка дӀабехкалга. Ший даь-йиша ийца Дошлакъий-Юртарча кашамашка вахав тӀаккха Мухьмад-Хан. Чурташка тӀалатта цӀераш бӀаргаяйча, йоккхача сага ший гаргарча наьха цӀераш йийзай. Ший даь, даь даь, цун даь-веший виӀий кашкор даьд йоккхача сага. Цига дӀабехка баьхкаб Мухьмад-Хана даь да Дахкильгнаькъан Ислам а, цун воша а. Долакха-Юрта Деникинца тӀом латтача хана гӀазота байна са даь да ер ва, Дахкильгов Ислам Гайрбекович. Цун воша ер ва, Уматгирий Гайрбекович. Цун даь-веший воӀ ер ва, Дахкильгов Хьакяш Заурбекович. Ер цар воша ва, ер 37-м году репрессировать даь, без вести ва. Цунна чурт оттадаьд оаха, зерат де моттиг хургйолаш. Ераш хьалохача хана, укхун йоӀ яр тха даь-йиша. Дахкильгов Мухьмад-Гирий Гайрбекович ва ер. Тха даь-йиша дийнаяр лет 30 назад, цунца хьа а вена, из а йоалаеш хьа а вена, ший даь борза тӀа хьатӀаера из. ХьатӀаена, аз из яхача юхка юха тӀехьашка ӀочутегӀа ер, пӀен тӀа ӀочутегӀа, цу тӀа дӀатӀаяздаьдар Мухьмад-Гиря. ТӀаккха юха цу вӀаштӀехьа ца доалаш, дӀагаьна даьнна, из йохкаенна дӀабаьннаб пӀен тӀа. ТӀаккха оаха выкопать дича, аз ӀочутегӀа юхка йоалаш яр. Цу юхках кора даь, ер цун борза тӀа тӀаоттадаьд оаха. Долакха-Юрта лаьттача тӀем тӀа ший даь-дас моастагӀашта духьалдаь дов ший дас дувцаш хезад Мухьмад-Хана. Шийна чов яь йоллашехь, тӀехьашка ца воалаш, моастагӀчоа духьал лаьттав из. 37 чов яь хиннай цун керта. ХӀаьта ший са дӀадаххалца моастагӀашта духьал латташ дӀавахав. Ший гаргарча нахах дола тешалаш лохаш, лелаш бӀаьннел совгӀа ха йола сийленгаш гучадаьннад Мухьмад-Хана. Ер да, гӀазкхий меттала яздаь хиларах, Каурбек Ганежевич Дахкильгов аьнна латт укх гӀазкхий меттала яздаь. Цу хана гӀазкхий меттала яздеш атта хиннадац, из Ӏарбий меттала латт дӀахо. Ер корадарца ер ва, тха даь даь да ва ер, ГӀайрбик яхаш. Укхун 10 воӀ хиннав. Цу иттанегӀа тӀом беш, тӀем тӀа шиъ веннав, вожаш шоай Ӏоазалахь байнаб. Ер кораварца, дӀахо тхо хьажача, тхона хьакорадар укхун даь чурт. Укхун даь чурт да из латтар. Ер исламисташ, моллаш, кхоъ-виъ саг воалаваьв аз. Ӏарбий меттала Ӏодийша, ер хьабелгалдаьккхар, цу ГӀайрбика да я гӀаьнаш ер волга. Ер кора даь, ер корадича, укхун фусам-нана корайир тхона. Ер чурт да цун фусам-наьна, Бокова яхаш яр, хиннай ер цун фусам-нана. ТӀехьагӀа гучадаьлар цу метте бӀарчча дезал дӀабехка баьхкалга. Байнача ший гаргарча наьха цӀераш, царех дола тешал тӀадиллаш чурташ оттадаьд цо царна. Иштта боккха болх дӀабихьаб Долакха-Юрта. Ший новкъосташца цхьана меттаоттадаьд цо тӀем тӀа байнача бӀухошта цу юрта оттадаь исторически сийленг. Хьайоахкаш окопаш хиннай, юрт укхаза хиннаяц, цигахь дӀачухиннай. Окопаш йолаш духьал лаьттаб ераш. Укх метте керттера тӀом хиннаб, шалтас леташ хиннаб укхаза, 46 саг ва лаьрхӀар. Цу памятника тӀа яздаьр 67-м из вар. Мы решили тхоай тайпан нахаца ахча гулдаь, е памятник юха восстановить даьд оаха, реставрировать даь, Ӏооттадаьд оаха, цу хана байнача наха. Из болх кхы а дӀахо дӀабахьа уйла йолаш ва Махьмад-Хан. Ший нах лохаш лелача юкъа дукха исторически тешалаш гучадийнад цун тӀемах лаьца. СултыгнаькъанХьава, ЦӀечой Ирина, ДидигнаькъанМухьаммад, «Керда хоамаш».